ces morts, voici que les vivants répondent. Écoutez, disent-ils, la voix de nos canons. Entendez leurs appels où l'espérance abonde. La victoire est en marche, et nous vous revenons. On vous prie la patrie, elle aussi nous fut prise. Mais notre exil commun finira promptement. C'est quand on l'a perdue et qu'on l'a reconquise qu'avec la haine au cœur on l'aime doublement. Ouais, depuis trop longtemps, sans se plaindre, elle porte le poids toujours plus lourd d'un régime abhorré. Tel était son déclin qu'on la proclamait morte, tant il coula de sang de son sein déchiré. Certains de ses enfants se sont levés contre elle. Trahison, sacrilège. Ah, parmi ces douleurs, la plus vive ne fut jamais aussi cruelle. Mais louez Dieu, bientôt luiront des jours meilleurs. Dans les champs ravagés, le blé déjà repousse. Au creux des murs branlants, l'oiseau refait son nid. L'anémone se fraye un chemin sous la mousse. Au vieux monde succède un monde rajeuni. De là-bas, de l'Isère, des plaines riveraines, nous vous ramènerons vos fils et vos époux. Et vous reconnaîtrez, en acclamant la reine, l'ange qui nous pensa, courbé à deux genoux. Nous vous ramènerons, gravé doux sous son casque, celui dont Rome eut ceint le front de laurier d'or. L'absence et le péril auront sculpté son masque, un masque antique et pur de jeune impérator. Quand il reparaîtra, les foules en délire, à son char triomphal attelleront leurs bras. Les rameaux d'olivier, les palmes du martyr, s'inclineront avec les drapeaux sur ses pas. Ainsi chante la Brabançonne. Son chant dans nos âmes résonne, comme sonne l'air impieux, tout retour lugubre et joyeux.